Disconnect from the sexual sin. Jikatanisha na dhambi za zina. Listen to me somebody. Nisikize wewe mtu. Separate from sexual sin. Jitenge na ile dhambi za zina. Listen to me the nations of the earth. Nisikize mataifa ya dunia. Time has changed. Majira yamebadilika. Listen to me the four corners of the earth. Nisikize pembe nne za dunia. I am announcing today. Natangaza leo hii. To the church of Christ. Kwa kanisa la Kristo. From a little small town. Kutoka kwa mji mdogo. From a village town in Kenya. Kutoka kwa mji mdogo wa kijiji cha Kenya. I am announcing to North America. Natangaza kwa Marekani. I am announcing to Central America. Natangaza kwa Marekani. I am announcing to South America. Natangazia Marekani. I am announcing to Europe. Natangazia Europa. I am announcing to Asia. Natangazia Asia. I am announcing to Australia. Natangazia Australia. I am announcing New Zealand. Natangazia New Zealand. I am announcing Madagascar. Natangazia Madagascar. I am announcing to Greenland. Natangazia Greenland. I am announcing to Alaska. Natangazia Alaska. I am announcing to the islands. Natangazia I am announcing the mountains. Natangazia I am announcing the ocean. Natangazia kwa I am announcing the lakes. Natangazia I am announcing the rivers. Natangazia the King of glory is coming back. Anakuja. I have seen the wedding ring. He is coming back. Anarudi. Prepare the way. Prepare holiness. Time is over. Wakati umekwisha. Time is over. Wakati umekwisha. The King of glory. Mfalme